Mutaga hakekera. Bebashe. Yamara mbona mwenga hakeye cane. Ashaka bwisabune ubwira aza kumarira impuzu iri aho. Bwangirira aza kuyimara nibamesa neza ntaco. Mbe Karo. We Karo. Eh. None nibiki hiyo? Eh? Reka shaka kwigirisha. We ntuhabona? Mukama wanjye. Eh. Kubera iyi gripe indembeje na bya bikorwa twakoreje, ni ukuri kwa Mungu nkengera amenya ko bwakeye, nawe uca urivyukira, uca urigira, nta n'ugusiga umvyuye. Urabona naje mbyutse nsanga hakeye. Mbe uribuka ibyo twari tuvuganye? Iyo ndavyibuka mba navyutse hakiri kare. Rero ndakubwira. Yego. Unyaragase kwa Rudoviko. Yego. Ubunyene aguhe ya mafaranga hamwe twamugurana. Yego. Eh. Muganagira warayakuyeyo yose? Oya, nakwiye 5000 vyonyene. Eh. Hasigaye 45,000. Yego. Eh. Umva atari make, ntinge nce ngenda ndanyanyasa. Eh. Niya yampa yose canca kwa Tito. Eh? Niya yampa yose. Eh. Canca kwa Tito. Kwa Tito. Eh. Ubu utaramenya n'imigambi ngomba kuyakoresha. Nogira uce mu manyama. Mpiriza rero nawe ngo amanyama, uti kugura akanyama, apana amanyama. N'amanyama. Ko ari 45. Eh. Ninakuramwo akanyama ka 15, agasigara 30, n'ibiyo yindi migambi ntiweheze ugaca ukoresha yasigaye. Izo nyama ndazikurekeye, uraza kugura. Jewe nanje urumva yuko ubabaye inyama, nanje uze kumpitanira Primus zibiri, hanyuma uze guca umubwira yuko ibidaje nzoheza nkabisubizayo. Oya, ntanyima. Eh. Eh, ntanyima. Kandi rero ndakubwire ko udaciye ugenda n'ingoga, urazi Rudovika arakunda kuzinduka. Oya, ntanyima. Bo izo nyama ntuzironka, none ntuzironka, ntuzigura amafaranga. Ndazigura None amafaranga. usanze yagiye, none wumva uza kuzigura. Oya, ntanjana, ngomba naje nce nkaraba mu maso. Eh. Hama nce ngenda. Yego, none ntucukaraba yanye, erega Ncukaraba. ucukaraba yanye. Eh. Eh. Hanyuma di muga ucunyaruka di. Eh. Eh. Basha ntinge mbere ngire n'ingoga, sinirirwa ndateba. Naje nge nadihanagura uko nyene. Ndagiye hahandi. Ego, unyaruke duhurire ngaha. Bebasha, jewe ndabona biragoye mpere kuri ino nkono. Koza ni kimwe nukureka n'ikindi nico kimwe, none ndavyoza ngo ndabirire kwiki? Umugabo ari aho ko narinzi ngo ataha kare saa 6, mbe ndamubonye abura aronka ndamubone, none heraba ngo ubu buragorovye niriwe ubusa, none nsubire ndaburare ngemve kuvyoza, nta kundi. Sa. Uraduhe. Yego. Rusi, nihore. Nihonde, mahoro. Mahoro, mahoro. Nihonde. Uravyogeje? Yego, nari nagomba mpfe kuvyoza. Rero raba wari urugendo umpayeko. Hagati. Oya, hasi nicara n'ukuri. Burya nari ndahaciye ndaba ibyawe, ndaba ibyo urimo. Andiko ntera ngenda. None n'amahoro? Ni amahoro atari amahoro, ndashari kurambaza ko ari amahoro, ahubwo nanje kuraba nawe ko ari amahoro. Jewe amahoro y'iwanje ntayumvise, kuko burya aharaye inzara nta mahoro ahaba, ndakubwiza ukuri ibi. Aharaye inzara? Yego, nukuri ibi bintu naho ndabisohoye ngo ndavyoze, ni hene hamwe bavuga bati kwizera, ntaco ndabirirako. None Karusi, mbeho gasupari ariyo? Gasupari yazinduye aja gukorera umuntu, urazi ko ari bwo buzima tubaye. Yazindutse aja gukorera umuntu? Yego, narindiriye ko ataha, nabutse. Rusi, nukuri jewe ibintu muriko murangirira je none mugomba ngire gute? Mwebwe sinabahaye amafaranga nkabaha amaprimusi mukinywera, muvuga ngo turanyotewe, ngo turapfuye, bimeze uku. None sharu, sinukuri jewe neza nkenyere ndare hagati y'abandi, eh? Ega muvyeyi, burya hakora mu nda nk'ubu Muzoza notombora. kundimira rero mwaraye muri. Nk'ubu notombora agahingura afise utuntu turarira, ni ukuri inguvu zica ziboneka. Erega harya ahantu hawe tuzohakora. Muzohakora ryari kandi mubona ndiko ndasigara hagati Mu y'abandi? mabuja. Ni ukuri Mabu. tuzohakora, tuzohakora. N'amahoro? Erega nta N'amahoro atari amahoro. Ngo? Nogira amahoro gute mubona ibyo muriko murangirira ndiko ndarara hagati y'abandi bose? Imbavu n'imbavu barateye, je nje sigaye hagati, sigaye ndakamenyo mu bandi. None je mugomba ngire gute? Gasupa, ahubwo ni wowe nashaka. Urabizi Gasupa, urabizi amaprimusi ntiwavuze ngo inyota, ngo inyota, ngo inyota, ngo ibi na biriya, ngo ndapfuye, ngo inyota, ngo ndanyotewe. Amaprimusi nkaguha ukaduza ukinywera mwene uyu muntu wawe nyene, amafaranga nkabaha hambavu. None raba, murabona ingene mumara amajeka basha. Umve mupfaso, ndakubwire mu by'ukuri, ndavye ingene wamaze akanyota ukaduha agapirimusi nuno mupfasoni wanje tugashira akanyota. Nanje ndabibonye. Nukuri sinorota ndakumara amazi. Umviriza mabuja, ndakubwire. Ni ukuri tuzohakora. Ryari mwene nimubona igiyo kigiye? Ntariko ndakubesha, akazi kiwawe tuzogakora. Ryari aho muzoshakira mpaka muzoza kundimira amanyoni nyoni? Saho dushakiye. Oya, umviriza agasupa, nukuri jewe sinukuri sinkeneye ko muza kundimira amanyoni nyoni. Amafaranga nayo ndayafise, imbuto ndazifise, amasari mu nzu. None mugomba jewe ndari hagati y'abandi rero? None isuka ntubona ko ndayifise? None ugiriye suku yikuye iwanje niyo uriko urandatira jewe? Eh? Uvuye kuri magi wanje. Ni ukuri muvyeyi. Umviriza, ndakubwiye ko ejo nyene tuzorara tuhamaze nuno mupfasoni wanje, kandi uzonezerwa, kandi abikubwiye rema. Gasupa. Tuzohakora. Mwene arusiya nyene habesha umuntu yabesha umusi. Reka ndindira ejo sikera mukabona ejo mutahakoze, jewe muzomenya ko ndi ruzari. Ni ukuri tuzohakora. Tuzohakora. Humura, humura, nukuri. Mupfaso, Sa, urabona ko bigoye. John, ukuri basha. Aha rero naho nari nagiye gukora nta kivuyemwo. Eh? Aho uvuze ukuri gamuta ko ata mahera uje uzanye? Ayahe? Ndayakuye he? Muta, nukuri kuzima be mumera nk'abantu bakuze, mureke kuba nk'ibigugu. None we uremera bakagukoresha ata mahera baguhaye? Mana, je ndagorewe kuri ino si. Wewe gusa rema. Oya, nukuri je Umviriza rema, ico womya ni kimwe uno munsi: tekana, nturara ubusa. None ndakurya. Umviriza, reka ndakwereka akantu k'ubwenge: uwo munsi nturara ubusa, ndakubwira. Aha nuwo mpuhanohe nukuri. Reka nkwereke. Azi ko nsanzwe Reka nifitiye nkwereke. Nsanzwe nigwariye n'uruntu rundya mu nda, nshonje hoho rurambaga. Nawe zana ndabe ivyo bintu nyereka, ngo nta mahera muhaye. Umviriza. Ugapfuma musabira. Umviriza rero nkubwire. Ingo, ndakubwira rino. Eh? Ingo. None nkubu ambwira ko mbona urihe? Yoze. Amahoro. Amahoro. Mahoro, mahoro. Iminsi myinshi. Emwe, cyane gose. Yewe gaye. Yo. Karibu n'ukuri. Yego, murakoze. Ego. Nyambara uko ntagira. Reka natanga. Uratanga? Tangazwa n'ibiki? Akira kamwe rero. Murakoze. Akira kamwe. Uri mu nka nyinshi ntamenya n'uko acagura. Reka yemwe. Ingorane ziri hehe? Murakoze cyane. Ah, Izindi nkuru. N'amahoro n'ukuri. Nasoba warivyura. Nukuri ndamubona araho. Nta ngorane n'imwe yifitiye. Jewe niyamira kuraka. Yego. Namwe birabasa neza yemwe. Ubuja uva hereye? Jewe nari mvuye. Iyo hirya kuraba umuntu naguranye amafaranga, mugabo nsanze atawuriho, niho ngiye ngaha ndavuga ati burya Yozefu namuheruka kera, ubwo nohaca ngira nomusangaho, niko kuca ndahaca rero. None ga yemwe, je hari ahandi hantu nja? Je niyamira ngaha. None aha niho nzindukira, aha niho ngorobeza. Yego, nyambara uko ntaheruka kera, n'ibintu byose ni kwawe. Ha, nawe we erega hari icyo utarabona. Aha hose ntuzi ko hahora hama huja amakaziye. Aha hose ntiyari amakaziye, hariya hose ntiyari amakaziye. Ubu hariho akandi k'ubwenge. Naraye nuguruye ahandi hantu. Reka. Bahashira akadepo ka Primus, hariyo imiduga yururukira. Wururutse uzoshira ku gaPrimus. AgaPrimus sinzokavuga nabisha. Hewe, nzoraba umunsi umwe ari ku mugoroba ndahace. Ugwiti tuzoruronka. AgaPrimus sinzokavuga nabi, karampaye. Biraboneka. Hodi. Ega ni umabuja ni hayi. Yego, ni mushike. Yego. Mahoro mabuja. Mahoro gasa. Mahoro mahoro. Duha turi babiri. Mahoro. Niyo murakora mugakora nijoro. Iyo mutujemera Imana mwoyiduhaye basha. Nari mukiri mu muriro. Imana barayicema. Aha, sinumva muri mwe mwijoro uba ugomba kuyicema. Ngira yari indero y'abakera bashaka kuvuga. Rero ntubona mabuja. Je kukubwira yuko ahantu tuhamaze. Nubusize genda basha ukore ico ushaka. Ahamaze. Emwe, turahamaze n'ukuri. Ahantu nabona hangana ukuri aho mwahahejeje. Yego, n'ukuri. Murahejeje by'ukuri. Ubu nuko ntarosanga ari ubusizi. Yego, n'ukuri. Emwe, burya rero umukozi abegwa n'impembo. Rindira gatoyi ndabarabi. Sinakubwiye. Hajya ubuntu burihabwa. Kandi burya yari yababaye, yari yababaye. Ya, hanini yibaza ngo turi abantu b'injyagerega. Yababaye kuri yego. Yari yashavuye, ico gituma ndamubwiye nti dushimye guca ngaha tubikubwire ubimenye. Yego. Asha, n'ahandi ndaza azoharuka. Gasupa. Nagombye kukwihenda. Yewe yewe. Urabibona? Nukuri sanze muri abakozi beza, murabizigirwa, kuko je rero kubona ko uyu mwaka je ntatera. None ko muravye mugasubira mukanyambika agahuzu. Kira. Akira. Afashira isuka hasi. Ehe ehe ehe. Uyu u Twaka. Arakunda kuvuga ngo ndarya amahera. Aka kanoti. Ehe, bika. Amahera murazi Twereka ahantu. Amahera sinari nayabahaye. Ndayabahaye kugira ngo mubone yuko nanje munezereje. Ikintu cari kiri ku mutima muragiye. Mabuja, ndakubwira ni imyaka 50 nzoyigukorera Yo. iyo nzoba ngisigaje ngaha. Naje niho mbegwa. Muvyeyi, Sawa. nanje ico niyemeje, twe nawe uyu mutama wanje tuzoza umunsi umwe tukurimire ata mahera uduhaye. Mana yanje. Umunsi wose. Mwebwe nukuri mwirambire. Hanyuma aka gaPrimus nako mbona ndabahaye. Nukuri mugasome, mugasubire. Nimwashika muhira mwicare muruhuke. Ndazi yuko mwakoze mwarusha. Umuze nimwashika muhira muze kwicara nukuri mbasha mwikura agakungugu. Ivyo bidaje muzonzanira. Ubona mabuja, aka gaPrimus ubona kakantemba neza. Yo, ukavuga ukazihe. Ako. Ha. Iyi Arakambaza. ni inyenyeri itazima. Yego. Eco ndabira aka rero. Aho. Ubona kamaze imyaka ingahe? 70. Katanguye gushika ngaha iwacu mu 1955. Ivyo nawe mwari mubi. Yeee! Basha aka. Umviriza rero mabuja nakubwira. Ehe mabuja, nawe uri mabuja. Urabona yatamariwe nyene aho n'umunezero Ehe mwinshi. tora. Uriko uravyumva? Shira mu gikwembe. Hanyuma rero gasupari. Umuntu arahishe twiwe. Ivyo bidaje. Nukuri nimutahane muhira. Mugasome. Mugasome. Nukuri ndabemeye, murabizigirwa. Reka burya je nahora ndabiyumvira, ntajya mwafa kuvuga ngo ngwejo je naguma numva umenga ntibizokunda. Noneho ibyashobotse ni ibyo. Hanyuma Gasupa. Yego. Mwe na Rusiya mukiri inyota. Murakoze, mabuja. Sawa. Aha turuhukira muhira. Reme n'amahoro. Ndabike bana. Bye bye bye. Ego. Mugire ibihe byiza. Namwe yego. Ego Gasupa re ndamusubije ku mutima. Kanahora nibaza ngo ni umuntu wo kuryajyajya ukaryajyajya gusa, nasanze ari umwizigirwa n'ahandi nzohamo. Mata, aho umenga warazivye umutima. Bose ubwo we sinigeze kukubwira yuko jewe ndiko ndasoma Primus, yuko nigerera naho ugumaze ndanywa egotomere navyo ngira. Urazi iyi iyo ndayinyoye, basha, mu kuryama nca ndyama nk'akanyana, nkumva ndamerewe neza utoraba. Basha, by'ukuri nanje iyo nafashe aga Primus neza gashoka neza, umubiri uratekanye, uratuje nukuri. Aga Primus, basha, sinzogahemukira. Iyi ni inyenyeri itazima. Reka hariho n'abandi bayita ikimami. Ikimami. Wovuga ikimami bo mu minsi yahera bavuga ko ari rufuku. Rufuku sha, rufuku. Yari ukunyene. Asha, akanovera ni kwa kundi ntigahinduka. Urazi, ariko jewe naho ndiko ndaganira gumye nibaza umugabo ari aho. Nanamubwiye kugira ngo nze ndamuha akazi, kandi namubwiye ansange ngaha hama natashe kuva kera, niwe nagumye ndindi. Ngira ngo yagiye kuraba muhira cyangwa yabihevye. Nanamubwiye nze duhurire ngaha. Databuja, nashize. Ndakubwiye Gasupa Uzoramba wari Gasupa ariyo warurinde. Ewe none gantuze jewe ko nanakubwiye kugira ngo uze hakiri kare ugacucuze mu byakubwiye neza wari watebejwe. Ibitebye umuntu biba bike. Yo. Yego, bwira rero. Urumva nicyerekeye igikorwa nashaka ungorera. Mpa amahera none. Aguhamagara utarakora. None umukozi ntabegwa n'impehe? Gasupa, wewe ndaguha amahera kandi utazi nico n'igikorwa ndaguha ico ari. Mbarira rero. Bwa bundi umuntu yakennye n'ubwenge bugirako. Ahubwo oya. None hoho basi muriko murasoma somya none. None sinzo gushaka. Naye Gasupa, by'ukuri ntawe kuvuze ngo ni munsomye nk'uwo gusomya, ubona nawe hogera aho dusomya ryari, hogera aho dusomya ryari. Ndakubwire, iyi si ntisakaye, ejo ibintu bimera uku hama bikamera ukundi. Naho idasakaye Gasupa, burya hayagabanga. Yego, Mateo yaguhamagaye, mugabo jewe mbona mwovugana ibyo yakubwira, akakubwira ibyo yagutumiyeko, hama ukisoma. None ndamusavye Uragira asomya bose. Ni wewe savye. Gasupa, banza winumire mbambwira uyu pose uyazi ibyo akubwiye ko atari byo. Akubwiye ngo iyi si nigize gute? Isakaye. Aha naho yari kukubwira ngo umugabo burya ngo mumwera ubwanwa bwaca nawe akabukumwera. Nawe avuze ngo nta nubwo noshobora kumwa data. Rero ndakwereke rero Gasupa, nareke kukubwira amakika. Genda baguhe no si Primus. Oya, urazi rero ico nagomba ndagusabe bose, iwe umugore wanje turumvikana, ndamukunda, sinumumotereza inzoga nayinyoye, nzi ko akunda nawe nyene aga Primus, fuma ninywera kakabaju. Akabaju? Yego, kamwe gatoyi. None gahe? Kugira ngo ntware kamwe ndamushira nanje nywa akantu. Mugabo genda babe baraku ubu urakira kamwe. Yego. Uko nyene ubishaka, uze ukanywere hano. Neza. Kugira tube turatera inkuru. Kana wewe none nkayo majambo wariko uramubwira nabi. Mugabo Mateo nawe uramwumva kwege, ugomba kumuvuga n'umusanga mu aho uza kumukwega mu kabari n'ibirenge bimeze uko, umuntu urakumugomba kumukwegera atazi n'aho umwongo uri. Yemwe Aho ndi. Icara ngaha. Reka nanje nicare mu bandi. Icare mu bandi. Hewe kiri inyota mugenzi. Twese. Nawe. Jewe. Sawa wewe, sawa sawa. Mugabo we, erega burya reka mbwire gasupari, iminwe itangana burya ntiramukanye. Ubona bavuze ko ata mugabo urimo, bagusinyire Primusi nk'iyi uca uvuga ngo mpako. Umviriza ndakubwire, nimba atavyuzi, iki candiko kiri ngaha canditse ko Primus, nico canditse ngaha canditse ko Primus, bitandukaniye ku masantiritiro gusa. Iyi niyo uri kuranwa zose zimaze imyaka 70 zitanguye gukorwa. Akanovera Aha iwacu. Akurumva akanovera ni Akanovera ni kamwe, bitandukaniye gusa ku macupa atangana amasantiritiro, sinzi kuyazi. Wewe mbwira ako kazi, hanyuma ivyo vyocu bireke. Ako kazi jewe niko ngomba kuguha, urumva bya turabibona. Ndabibona. Mwe biri hajya hepfo bijya, nashaka rero uzoze kubisaturira. Mpa amahera n'ubu. Eh? Amahera. Bo amafaranga 20000 jewe ni barubaru. Hajya umpa 30. Gasuko ya Ayo mahera ni makaguhaye cyangwa uravuga ko atakushoboye? Ni 20000. Oya, kubera nguriye n'akayoga, ayo mahera ndayemeye, sinigwa nakugora. Nagira ngo uwo yahe. Hanyuma rero wewe hariho ijambo uhejeje kuvuga uti jewe, uti umugore wanje, uti ndazi nawe nyene arakunda agaprimusi, eh? Uti igihe kimwe narakamuhaye, hanyuma uti yaranezerewe rwose. N'ubundi erega posi, erega uyu arakundana n'umugore wiwe. Yego, barakundana, ndabibona. Ni babiri badatana mu ndagano, nico gituma rero ntushobora kumuha rimwe ryonyene, uca utora n'irindi, ahubwo azoba arabije. Jewe rero nagomba ndagushimire, urakoze cane. Igikorwa wampaye nzogikora, reka ngende ndayinywere ahandi aje kwirirwa arancokora nako kandi neza. Genda, reka kutubisha, Hanyuma reka reka kutubishirira inzoga. Ewe sabwe, hanyuma uca ugenda aguhe akandi kabajo, eh? Uza gushira umwohejeje kuvuga wa muntu wawe, eh, kandi uza kumubwira uti kiri inyota mugenzi. Umutambukanyi wanje. Hewe, ndakubwire inza, ndakubwire uhuye n'umugiraneza, yaba jewe nagenda kwitsa nk'amakofe ntabiri yoyo. Makofi abiri yiki? Mbe washobora mukubita amakofi abiri nawe umuha ninzoga wowe umuguha. Nasoneye wewe. Shakumenga hariho agahazi, ibintu bimwe ntibyumvikana, naho bimwe bimeze neza. Oscar! Oscar! Nyaruka hano, hari gukora ibiki? Hariya nta na kimwe nako ndaraba. Nta bakiriya bari? Oya. Wa muhungu we wari hehe? Ni hari hajya kuri comptoir. Hanyuma rero uca ugenda uzane icupa rya Primus, hama uze ngaha icyo tuvugana. Nyarutse. Umubiri uko bishaka ugurura. Funguro akagenda. Kiri inyota rero. Yego, murakoze. Muze mugire ngo turabibagira. Aje. Oya, kweri ntimutwibagira, abo mukorera ni bene bamwe. Ariko rero nari mu biharuro. Yego. Ndabona ni byiza, ni byiza, ariko ndabye ibidaje ndabona umenga harimo gusamara kwanyu muri iyi minsi mike cyane. Mbonye yuko habura ibidaje 36, ama plastique atatu yose nta kintu kirimo. Ariko sinzi Atagiramo ibidaje. Sinzi ko mwashizemwo na vya bindi vyameneka. Ivyamenetse vyo nabiharuye. Rero nagomba kubabwira yuko mukwiye gukora neza. Burya rero databuja, hano hantu dukorera urabatama akazi, urabakiri bato bose baza basaba Primus. Usanga abantu ari benshi, natwe urabona turi babiri bonyene, ku buryo bica bitugora ingene ducunga abakiriya n'ibi bidaje. N'ubundi yaba amafaranga tutayarihisha imbere, bashira n'amafaranga baba bagenda bayatwaye. Umviriza hose kandi ndakubwire, ubibwire n'ujya mukorana. Mbega rero bareka ngo ubu urabona hazimiye plastique zitatu zose, amacupa 30 nangahe. Noreka mukaza murambwira muti biragora, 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 ejo tubure amacupa atandatu, ejo tubure amakazi atandatu, ejo tubure amakazi 10. Ndabareke ngo biragora. Oya, nukuri twagira. Umenye ko niko kazi kanyu mujejwe, mukwiye guca mu kintu mugagakora. Abakeneye ni benshi. Akazi mukwiye gukorana umwete, mudasamara. Umviriza, mudasamara, kuko ubundi bwo musamaye mugakora uko mwishakiye, nshobora kubirukana nkazana abandi. Oya, nukuri. Canke nkaza ndabakata hamwe, kandi nobareka. Mbega nujana kikurangura, nzojana imvi zanje, nzozajana ingohe, canke bizogenda gute? Tuzogerageza tuze turacunga bino bidaje gusa, mugabo kubera kijya kibazo cy'uko turi babiri, abakiriya nabo bakaba ari benshi, nico gituma bica bitugora. Abakiriya ari benshi, namwe mukwiye guca mu jisho mugakora nyine akazi nk'abagashaka. Oya, reka tuzuraba ingene tugihinyanywa. Nuko rero ndababwiye, mudahinduye ibintu bishobora guhinduka, nanje nshobora guhindura ibintu. Oya, dutegerezwa kongereza ingufu. Genda rero umubwire urya muhungu mukorana yakire nawe nyine agacupa nk'ako, umubwire n'ivyo ndababwiye. Urakoze cyane. Umubwire ko ari uguhindura mu gukora, umubwire yuko musamaye ushobora kongera abandi bakozi. Navyumvise. Mugabo nukuri kose umuntu arava mu bandi nugira ngo abandi zimeze gutya, kamengo nuwaraye arazaha, abandi ntusanga zijejeta, mugabo zikaguma hahigita ibibabi. Uri mu biki? Mutya zana ndakwakira. Akira. Iyi ni isuka. Ni isuka n'ijambo rya Niyo iduhaye Yesu. ivyo. Ego, ndakuzanira agateka. Zana. Mukama, oya, nukuri kuzima. Mata yarampaye. Sindayamaze yose. Nawe ico ngushimiye uzizanya ahabona, babibone ko natwebwe Babibone. natwe turabana. Kweli. Umviriza rero. Aho ntera iyo nkuru. Gwawe ngiyi. Iyi. Iyiwanje nanje niyi. Yego. Wavyumvise? Ndavyumvise rero uti Matayo. Mvuye gusatura zangu. Aho. Amahera mpaye. Yego. Nciye nshima kuzanamwo agapirimusi. Yego. Inyenyeri yaka itazima, kugira ngo nawe ukanywe kagutembe neza. Muta, nanje ndakwemeye kubona utanyegeje, wazizanye ahabona ujenjekereye. Nukuri kose abatuga babibone natwe ko turi abantu Imana itaduhevye. Ejo bundi ntiwajunzaniye akamwe gatoya. Kandi we yari akandungikanye. Umbwiye yuko ngo mwariko murapatana, agaca guha agacupa ugasoma. Kajya bakita akabaju. Akabaju. None ubu naho araguhembye, uti jewe sinonwa ntahaye umukecuru wayo. Kandi nzanye iyisununuye kuri kajya gatoyi. Muta, None iyo urayinywa canke muga ntuyinywa? Jewe ndakanwa ndiko ndarya. Uriko Nze urarya? ndashozako. None wahishije? Sindahisha. Umviriza rero, jewe nzanira urufunguruzo ngaho mbe jembe ndinywera, we n'akazi kawe. Jewe ngoma ndakabike. Kandi Basha. niyo niwaraba nabi ndayi. Oya muta, nukuri kose tubivugane. Wewe uzoba uyinyoye ubu, nanje ntuze kungora. Wewe nzanira urufunguruzo, ivyo ni ivy'iwawe. Ehe. Izi nkori nazo naho mbona umengo biragoye. Be warusize amajahe ko atagombona. Raba, nta maso ugira. Kunyegeze namunyegeze ngunguru. Nyugururira. Erega ubundi umuganwa. Ihera oya reka nkugururire. None je hubaza ko atavyonzi. Ego kwihembere ngumize ko nagafundikize he. Kirinyota. Kirinyota. Mutama. Burya ntubonaga mutama iyo tuba twaza turaronka ako gacupa n'amagorwa tugowe twoyibagiye bagasanga tugumye tunezerewe. Mbiriza rero tubijemwo inama. Tubivuze mu majambo y'ukuri. Naje ndabona yuko umengo ubuzima bwa busa n'ubwananiye ingene nifata. Uriko uranyumva? Ndavyumva. Naho nzanye zino Primus. Naho mvuye gusa turabino bikwi vya matayi. Ndumva yuko je vyananiye. Kandi aha nje mvise umugambi wo kugenda ndabikubwiye ndagusezera. Aha nafashe ingingo ntegerezwa kuja kurondera ubuzima ukundi. Nivyanka nzogaruka. Muta. Aho ugira ugende ga muta. Urampevye muta nukuri kuzima. Muta ugiye guca ingero. Jewe sinaza nderaguza iyo urara ukuva. Uje sinaca nja gusuma. Iguma aha muta ubukene twarabumenyereye. Guca ingero twarabimenyereye. Gukorera abandi twarabimenyereye. Mugabo ugume ngaha. Umviriza wa mufasoni wenda kubwire. Ingingo namaze kuyifata. Muta mugavugisha ukuri urampevye. Oya sindaguhevye. Urampevye. Sindaguhevye. Uravugisha ukuri urampevye. None je ndakwanga. None ugiye nkasigara muri iyi nzu. Nzoca ndiki. Uzogerageza uburyo bwose bushoboka none wewe wowe nta maboko ugira. Ega muturugo iyi shoka naco yo gufasha. Ega muturugo rutagira umugabo rurakengereka. Basha jewe nukuri. Basha sinovyemera noneho tuzojana. Je ntavyo nokwemera aho uzohonyora niho nzohonyora. Ivyo ntaco reka nuko nshenda bikubwira ubunyene. Turaza kubisubiramwo neza twitekaniye. Jewe basha jewe nukuri je ngoma nze gucurira intimba mu nzu nizo nkore ndaba ndaza gutonora canke ngoma ndazi. Wegende urondera ivyo kurya. Jewe nukuri jewe numva. Urondera ivyo kurya hamo ungaburire. Rega ndashonje. Kwirigura none sizo nyene nagira ntonore. Ye? None sizo nyene nagira ntonore. None jana utonore nakubujije. Ntonora ngida amahoro. Zobakwira nk'ubuhimirije iminsi mikuru. Kongeramo izindi. Mahoro. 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 Yego. Yego ndabona. Nipfuza uduki. Narinje gusa umutwe ndarira. Yego. Hashi navyo mbona bihari nukuri. Nipfuza uduki none. Nashaka ikiro c'ubufu. N'umunyu n'amavuta n'agasabuni. Bashi ubufu burahari nukuri. Ne murafise amahera. Imwe nawe. Ega amahera nayazanye. Ubufu. Ikiro n'amamesa. Wipfuza muraya? N'umunyu. Ibyo byose byipfuza muraya? N'agasabuni. Wari uvuze yuko ushakamwe ubufu? Amavuta n'umunyu n'agasabuni. N'agasabuni. Muvyeyi. Sa? Je sindakubesha. Arenga ko urayashiraho ayandari none gahemwe ntubizi ko uri umuvyeyi. Mbe kurinda unyitanga. Je mbe nari nzi ko ari unzaniye. Oya ajya ndayibuka nukuri umunsi Imana yayampaye nzoyaza. Aho nta yandi ufise uza kugura ibyo bindi uriko urashaka. Oya nukuri kose nayo nyene ndayarose uko nyene. Urabona ko wari unsanga ufite yandi mafaranga. Aya mbanza kuyakuramo. Ni ukuvuga ibyo bindi ukeneye. Wewe uraza kuraba aho wikamba kamba urondera ingene ubigura mugaba ya cambanza yakuremo. Urazi wari ufitiye 200,200. Mpuye nk'ibi 5 hacasigara 15,200. Ibindi byose wihangane. Ko natwe tubironka vyatugoye. Sivyo dutora muvyeyi. Oya mugabo. Sivyo dutora, dutanga imitahe. Aho neza uraze kumpa ako gafu n'ako kunyu n'utwo tuvuta n'ako gasabuni ngo nuko ndagufitiye ajya ya mbere. Mbe ubona ibi bintu vyose vyandagaye ngaha, wibaza ko ari ivyo dutora? Sivyo tugura amafaranga, n'imitahe dutanga kugira ngo bibe ngaha. Wowe ubonye vyandagaye ngaha uca ubaza ngo nivyo ngo natoye. Oya mugabo mudandaza, nukuri kose na wewe ugomba uhebe umfukame mu nda, none nce nza kurara ubusa. Umviriza data wanje, ko wumva data wanje ngo utagira ico nogufasha, je ndaguha ubufu bw'1000 gusa, ndaguha ubufu bw'1000, ibirenze ivyo ntusubire kwiri kuramvuruka. Yumva, je ndaguha ubufu bw'1000, nta ngorane. Ubwo bufu bw'1000 ndabwemera. Bw'igihumbi? Yego. Nta tuvutumpa. Urumva n'ikiro ntigikwiye, ntuge n'inkankaza no guhaha ibidakwiye, n'ikiro ntigikwiye. Urafise aho ubushira hoho? Oya ntaho mfise. Ntufise aho ubushira? None noshira mu gikwemu? Oya nawe. Rero ntuzi ko tudateka, ntuzi ko atabushaje dukoresha. Raba akantu nshiriramwo, naho koba agashashi wakuyemwo ibintu ukabita bambe ukagata hariya munsi ya biriya mifuko ndabona y'agashashi. Reka mfu ndaburetse, sindi no kubugabanya. Muragorana mwebwe, mwe muragorana. Oya si Mwe muragorana. None erega mwaje ngo Agakoyere kagugwa amahera, nayo amahera yaka nje ndayashirako. None ga yemwe mugomba tujehe? None abakene rero ntimuzoduha? Jewe Uko ndakwerekeye ko je ko nta mutima mubi mfise. Aka ndakakugabiye. Erega aha hantu wahazanywe na twebwe. Twara ibi ivyo bintu navyo Twebwe dukwiye. twara ivyo bintu navyo uraza kuraba aho Nayo abatunzi- uraza kuraba aho ubikopesha. Genda. Nayo abatunzi- Uraza kuraba aho ubikopesha, genda. Ayo Oya, mavuta ni nese bigenda urabona aho ubikopesha. Oya mudandaza, gira ikigongo umputuvuta nuko. Wumviriza ariko ubu aciye aba 1000 na 10,000 16,200. Urabyumvise ko ngeye ku 1000, ubwo ufunda ko hari n'ubwo 1000. Aho gashashe ndagasinda gaharuye. Ugumu kukanje ugumye uvuga ibyo uvuga ndagaharura canga ndakwakwe n'ubwo ufunda butwaje busubitse. Mugabo mudandaza nukuri uramfashe nabi. Basi buzane, basi nimba ndakubwira. Nimba ndakubwira nabi umunsubize bunsubize basi. Uramfashe nabi mugabo nukuri. Uramfashe nabi. Herere. Ntabwo ko hari ibyo dutora. Ndopfa kuba ndafata nayo data wanje ubundi ho. Asha nayo ndayahawe na Rugira byose. Kama wanje. Gasupari, Gasupari. Mahoro. Namahoro. Mahoro. Mweho ni gute? Emwe, namahoro mugaje sinovuga ko ari amahoro. Namahoro y'amahorera. Y'amahorerane. Aha ntariko ndakubesha. Yego. Aho urazi yuko uri umuvyeyi. Waramfashije ibitari bike. Mugabo ubu rero aho ngeze vyanse, ubuzima bwananiye. Aha muhira vyanse. Aha ndiko ndagenda ntazi yonja. Ngomba ndabe ingene no kuyimwonya kugira ngo mbe umuntu nk'abandi. Ubukene bwandembeje, aha ndiko ndagenda ntazi yonja. None ga Gasupari, je ikimbabaje si kindi. Nuko numvise ngo ubukene bwakurembeje, hanyuma ukaba uri kugenda utazi yuja. Ntaho nzi. None wumva ari umuti w'ubukene, ugenda utazi yuja. None nogira gute? Ehe rero reka ndakwereke, none ga Gasupari we. Gusoma no kwandika ntubizi. Ndabizi. Uharura ntubizi, uharura ntiwabyize. Yemwe mbura ivyo mparura gusa, nayo guharura ndabizi. Ehe rero ndakwereke rero ushaka Supari. Uri umwana w'umuryango. Je nagomba nzi kuguha akazi. Umpa akazi? Yego. Ukore iwanje. Undandariza aga Primus. Primus? Ewe. Ningene ndagakunda gahehe. Naho ugakunda rero. Akazi n'akazi. Uzokanywa mugabo wibuke kwigerera. Kwigerera? Yemwe jewe nukuri ntakubesha. Vyukuri ukomeze aho ngeze. Ndavye ingene ndushe. Kwigerera sivyo wonera kumbwira. Aho je nta kindi mbona rero. Je tugenda. Hanyuma ndakurondera n'utwucisha mu kumuntu. Muzwa mukoze. Nuko bimeze. Basha. Murakoze. Nukuri kose hari Basibye sigaye umengo abahaba barapfuye. Ishamba Abahano. rigahaka kwinjira no mu nzu. Yemwe abahano. Kutanyumva garusi. Mahoro. Ukuri kose sinari nabumvise. Ngaho ndamutse nta na kimwe. Ndafise ubuhoma. Ntaco mba. Mahoro. Mahoro. Kutanyegera. Oya ndacafuye n'ukuri kuzima mahoro. Mahoro cyane. Mahoro. Aha. Kumbe ngo urantinya kandi ubona nje gukora mutse. Aho uje kundamutsa. Umviriza rero. Ujyane kuntumira ngaho ku kabari ngaho haruguru. Ndiyumvira ingene nanywa jenyene kandi nzi ko uri ngaho wenyene. Utu ni utwo ndakuzaniye, urabona? Aho uvuze ukuri? Banza wakire. Oya bwiza ukuri canke nizo ushiriye wa mupfasoni wawe. None ubu si ku murango rero ubona nozimira habona. Akira ako gashire mu nzu. Uca ugaruka rero dusangira. Kana ko turagasangira. Ndabonekewe. Kuri kuzima. Iraba nyene ubanza ukabika ko. Kama wanje. Zana ako gatebe sha tube turaganira. No gukumbura narinda ntagukumbura. Oya mugabo. Jewe n'ubu sindasobanukirwa. Ivyo bireke nta na kimwe. Ivyo nta. Yego rega nariko ndahahara urabona harasivye. Yego. Ndakugurure rero nawe. Wumvirize ngena ka Primus karyoshe. Reka numvirize. None ubu nyene uciye wigira ingunga rero. Hewe. Inyota cari carakwishe. Nukuri ntakubesha. Jewe n'ubu mengo ndacari mu ndoto. Oya. Uyu munsi nahatswe kuja kumarira igikonkwano kiraho umuntu araho yari yarampaye. Uwundi mutima ngo yakwari kuwa gatandatu uruhuka ngo uzojeyo kuwa. Iyo ni Imana yashaka ko ndakubona. Aha rero mbere ikintu nanje nciye mbona. Sivyo? Yego. Urabona ko nari ndagukumbuye cane. Sivyo? Warunkumbuye cane. Aha rero nk'uku turiko turaganira nya. Ku bwanje numva umengo inkumbu zohera ari uko tuganiriye. Washaka no mwijoro nkagaruka tukaganira gushika nk'ejo. Ndakubwiza ukuri kutagabanije. Na mutama wanje ari mutama wanje ntaho twarara turaganira ijoro ryose bugaca. Izo nkuru twoganira ijoro ryose rigaca. Pfuma uvugisha ukuri jewe ndakuze. Sindi umwana naho wofinyika ibintu. Jewe ndabyumva ndakuze. Uvugisha ukuri. Oya. Rero kubera utabivugishije ukuri, reka je ndavyivugire. Jewe mutama wanje aracariho. Naho yoba yarapfuye mu bupfakazi bwanje no kwigumya. None kuganira none bisigura ko utawagomeje umutima. None ugira ngo kuganira mwijoro ukaza ukarara ngaho ivyo bintu twoganira mwijoro tukarara turaganira bugaca ukabona gutaha. Oya urumva kubera tugana ibintu byinshi nta nkuba wariko uraharura ngaha. Nagomba ndakureke ubandanye ukora ibikorwa vyawe nze kuza tuganire neza ibikorwa wabihejeje. Reka ndagasome hari naho ntazosubira kuronka kandi. Umviriza rero basi ndakubwira sivyo? Uko ndumva ntiduhava. Umviriza ndakubwire rero basi. Ego basi mbarira. Ikintu nifuza si kindi. Ndashaka yuko ejo bukeye tuvyuka tuja kugura ibitenge. Naho uzogomba ugacagura nka bitanu nzobiriha vyose. Bitenge utaragurira umugore wawe icarimwe, ego arambaye sinovuga ngo ntiyambaye. Muga nta musi uramugurira ibitenge bitanu ku munsi umwe. Jewe nije uco bigurira. Mbe nk'umugore wawe yo kumva waraye ngahi. None yovyumva bibwiwe nande? Mana. Ni wowe ucuca kubimubwira. Ubu rero. None reka ndarinwire n'iryanyu. None ko narazizanye kubera ndagukunda. Ne nkubona nazizaniye. Ubu rero ikintu ngira nkore. Je ndabona umenga vyakomeye. Ubu ngomba nkoma induru. Mpamagara umugore wawe azarabe jewe je ntibaze bavuge ngo dukorana na wewe. Yego. Aho vyibaho kugakoma induru. Nukuri kuzima. Kandi je ndakoma induru. Avyo uriko uravuga ubikuye ku mutima. We Dafo! Wewe urakomeye. Dafo! Oya Rusi, banza urindire ndakubwire bazi. Oya reka, oya reka. We Dafo! Oya banza unume. Banza unume ndakubwire bazi. Umbwira ibiki? Jewe sinshurashura ndakudomere ko nimba watinye kubivuga. Jewe sinsambana. Umugabo wanje ariho. Aho azozira hose azoza nsange. Bo, pfumusubiza inzoga zanje basi. Inzoga ndagusubiza ziki? Nige ninjiranye mu nzu biragusha ntayo ndaguha. Ndaza kuyikwikuza kumukoshi. Oya gumaha. Uri muhimbiri. Oya reka, oya reka. Reka ndagiye basi. Ngo murabe ikigabo gisanga umuntu w'umugore muhira afise umugabo. Banze mumvirize. Itu. Umbwira ibiki? Kira Mariya mawe mana dusenga tutabona. Erega himwe abagabo barapfuye imitima bamwe bamwe. Ese nge nafise urugore rwiza rw'ibiso biribagurika mukama. Mana dusenga tutabona. Itu. Nta muntu urimwo warapfuye ugenda. Mbisa ninji zino ntebe ntihagire n'uzisanga hano. Ha? Yego. Imana metode ya ntaratora pe. Nimubona Pascal ntaratora. Zirine yaratoye, Etienne yaratoye. Wemera. Sa. Ngwana. Hari abantu ngambura bataratora inzoga. Yego. Hariho n'abamubona azitoye. Mbwa Nyandwi ntaratora. Wewe rero Nyandwi mushire ikaziye yiwe. Kugira tuze turikura. Urazi ko ejo wandukiye amahera kuri Rimikashi. Mbwa nturayimushire, mushire ikaziye yiwe. Mbwa hari umuntu akurindira ngaha hanze sinzi ko ashaka inzoga. Abo bandondera kwiki. Genda wimushire nuwo ariko aramenya uco umubwira ze ambwira ivyo ambwira. Ego. Ye n'amatasisi. Ye gasupari gasupari. Ni gute ni gute. Ni sawa ni sawa. Nagahe. Yego kwe. Yego. Yego. Amakuru y'imisi. Karandembeje muhungu. Eh. Jewe narakuronde no kwi telefone ndakubura. Barayitaye. Cyane horataye ahubwo ufise akazi kenshi cyane. Aha ndakora umutwe ugashuha ni bindi bintu. Kabone. Yego. Aho mperuka. Ibi bitangana guca kose. Nyamara kubwenge ukoresha data wanje. Ubona ndakubwira. Ujya mu banyi wanje Imana yahezagiye Yozefu, burya ni Yozefu mweranda. Yozefu mweranda. Nukuvuga naraje ndiko ndata umutwe ntabone yonja ubuzima nari mbayimwo urabutse. Hanyuma ndashika ambonye ati je ndazi kuziguharura ingo ndakwereka ibyo ufasha gukora. Hanyuma ndakora nkoze basha birashimwa turatera imbere pe turunguka. Aha rero ni Yozefu yasohoye. Ahubwo nimba bishoboka uranywa agaprimus kuva aho twagendaniye ntuzi yuko akaronto gahemukiye tora wari wantebeje. Ego nukuvuga yuko n'agafunguruzo ntukampa. Hoho ndakigendanira wavunevya. Nukuvuga yuko ndakubwiye. Ego ico nirata Yozefu n'ikinyobwa Primus. Yaransohoye nino nzu ndiko ndakoreramo yandihiye amezi 3. Yaragusohoje amakazi ye. Yego aca ndihira n'inzu nkoreramwo amezi 3 kugira ngo mbeho. Aha rero ngize hehe inzu ku Gatumba narayubatse. Nimirije kuyinjira ivuye muri ibi nyene ibiki uriko uravyumva. Nukuvuga yuko ahamaze umwaka naho nyura Ku gatumba umugore sinzi ingene yibaza ibyo ndimo. Bazohava bamugutwara, sha. Yewe, twagwa nande gashawe ntubona ko urumva. Aha rero ndafise ikibazo co notuma hariya muhira. Hewe, ntumubure, sindaha. Burya urabona ejo mu gaturuturu nzoba nduze ku gatumba. Ejo mu gaturuturu nzoba nduze ku gatumba. Cakemutse rero, reka ndakwereke aha nca ndagutuma muhira, wavyumvise? Nta ngorane n'imwe. Aha hariho amahera mfise, nkwerekere kandi nca ngira ko ndagutuma. Ewe, Primus. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80. 70. 70, 80, 90, aka n'akamwemwe. Ushaka uzoyanyishutse. 100, wabibonye? Yego. Iyi irakwiye. Ndayihaye Aha neza. uzoca ugenda uhitane akabido k'amamesa unshirira umufasha wanje. Yego. Hanyuma ayandi uce uyamushira, umubwira uti inkumbu ziri mu kumwica, mu minsi azoza. Erega nimusome. Reka yemwe ntituri. Gasupa. Ariko agasupa. Umenya kubwire Gasupa. Wewe umuvuga ngo soma soma, muga nturi kurandaba. Ni wewe ko numite. Nacyo nayimaze. Mu muhogo umenga ni pasacishije. Kongere. Sinari nabibonye ko mwahejeje. Kongere. Je nabonye Primus. Gasupari se muratanga ikeye. Nabonye. Shira hasi ico kintu. Aho di. Muhe. Aho. Muhe matayo muhanu. Reka ndaryugururanye igihaba. Mutama wanje. Gasoma ugasubire, mutama. Avuye ku mukunzi. Abantu rero batazi ubwenge. Oya. Na wewe he? Abantu batazi ubwenge. Babyita kuba Aha biraza kubabura gutaha. Erega niyo nyene na hariya kangahe. Reka turashobora kuvuga ngo kiri inyota. Mugenzi. Kiri inyota. Kiri inyota. Nawe Urazi nico mvuye ko n'abantu batagira ubwenge. Inyota, mugenzi. Bamwe rero usanga bariko barapfa kunywa batazi n'ibyo bariko baranywa. Inyenyeri itazima. Inyenyeri barayizi bamwe. Aha ashaka kuvugururuka. Uyuhe? Uru nywa n'iyindi bakungiye. Uvuga Posiyani? Posiyani ntiyumva. Erega nivyo. Burya umuganda ushingwa ku mugabo kandi havuga umugabo. Posiya, ntugire ubwoba. Erega havugwa umugabo, ntihavugwa akayabo. Yaye none akayabo wumva utakavuze. Muva mungurishije muvuga ntabyo. Muva mungurishije muvuga ntabyo. Ntabyuzi. Urabyumva. Uyu mu bisanzwe ntazi gutahura ibintu. Ntazi kumenya yuko ibihe bihinduka ku muntu. Nico gituma namubwiye gutyo. Uyu Posiya. Ni ukuvuga yuko uwumva arumva, utumva nawe tumureke uko. Aha rero ndababwire. Ibi bintu byose mubona ngezeko, ahanini ndabikesha uyu mutama Yozefu. Nababwiye nti muri kwa Gasupari. Murazi jewe ibintu naciyemo. Murazi ubukene narimwo twe n'uwo mufasoni wanje. Ariko Imana yarafashije. Ifashije ndabo umuntu. Muriko muranyumva? Turabyumva. Rero nagomba ndababwire yuko Imana igomba gufasha umuntu nahidaca. Yego. Ntumenye ahantu ica kugira ngo igushikane aho utegerezwa gushika. Vy'ukuri rero umuntu ari ngaha turiko turasangira runo rukanyu atahure yuko Imana ari nziza kandi ata muntu yanka. Ehe, mbere tuyikomera amashyi. Nari nayashitse ahantu ntihebura twe n'uwo mutamakazi wawe. Mugabo ico nobabwira ni kimwe. Burya iritararenga ntawe uritera ingata. Ego. Je nukuri ndabitahura kuko ibyo avuze nukuri ntambesheye. Nanje nsanze nabikoze mu kutamenya. Kubera uyu mutima anyeretse, urukundo anyeretse, yuko namugiriye nabi, namufashe nabi, namweretse urwanko, agaca anyereka ineza. Ni ukuri nanjye ndanezerewe kugira ngo ndamwereke rero yuko anyeretse urukundo, nagomba nce ndamuririmbira akaririmbo, ndamubyinira akabyino. Nyenyeri, nyenyeri we, nyenyeri itazima, nakurahije ababanyi we hamwe n'abagenzi, nimubaha, nimubaha icupa, nimubongere, nimubaha icupa rya pirimusi. Nyenyeri we, nyenyeri itazima, nakurahije ababanyi we hamwe n'abagenzi, nibabongere, nibabaha icupa rya pirimusi, nibabaha icupa.